สวัสดีค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอกราบสวัสดีนะคะทางด้านไลฟ์ด้วยนะคะตอนนี้เราไลฟ์อยู่นะคะในช่อง YouTube ของ Brooklyn Kura Thailand แล้วก็ Facebook นะคะ Curious Kanpai นั่นเองนะคะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะก่อนอื่นเลยอนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะดิฉันคาร่าพอร์เตอร์วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน The Art of Craft Sake by Brooklyn Kura ด้วยนะคะแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ส่งตรงมาจากนิวยอร์กเลยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีมากๆเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีความโมเดิร์นมีสไตล์มากที่สุดในโลกด้วยนะคะ So good afternoon ladies and gentlemen. First and foremost, allow me to introduce myself. I'm Carla Porter. I will be your host for today, and I'd like to welcome all of you to the Art of Craft Sake by Brooklyn Kura. So today, we're going to get to know more about the brand, of how it all started. This is not your traditional sake, all right? So Brooklyn Kura, it is a brand straight from New York City. It is one known to be one of the most modern and stylish premium sake brand out there. It of course represents the creation of new tradition of American craft sake that built over 1,000 years of Japanese brewing heritage, which of course leads them to create something that is both accessible and deeply contemporary. สำหรับวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะที่ชมอยู่ผ่านทางไลฟ์แล้วก็อยู่ที่ในงานของเรานะคะก็จะได้รู้จักกับแบรนด์มากขึ้นนะคะ Brooklyn Kura เนี่ยอย่างที่ทราบกันไปว่าไม่ใช่แบรนด์สาเกแบบธรรมดานะคะเขาเป็นพรีเมียมคราฟต์สาเกนะคะที่มีประวัติมาอย่างโอ้โหเดี๋ยวจะต้องให้สปีกเกอร์ของเรามาเล่าให้ฟังดีกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นตัวแทนการสร้างสรรค์ธรรมเนียมบทใหม่ของโลกคราฟต์สาเกด้วยนะคะด้วยการเขาเรียกว่าต่อยอดมรดกการหมักบ่มของการหมักบ่มที่ญี่ปุ่นที่มีประวัติมายาวนานกว่า 1,000 ปีเลยด้วยค่ะ And ladies and gentlemen, today marks a very important milestone because today is the second country that Brooklyn Kura is launching apart from Japan วันนี้นะคะเป็น1วันสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่า Brooklyn Kura เนี่ยจะเปิดตัวเป็นที่ที่2ของโลกต่อจากญี่ปุ่นที่ประเทศไทย And I think ladies and gentlemen that deserve a round of applause ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะวันนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนคงอยากจะทราบถึงประวัติที่มาที่ไปกันแล้วนะคะว่า Brooklyn Kura เนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นแบรนด์ที่มีความโมเดิร์นมีความเท่มากที่สุดในโลกนะคะดังนั้นแล้ว to help us understand the philosophy behind Brooklyn Kura เดี๋ยววันนี้เราจะมีสปีกเกอร์ด้วยนะคะดังนั้นแล้วค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ please welcome คุณสกลสุริยโชตินะคะ founder and sake curator from Curious Kanpai certified sake sommelier from Sake Sommelier Association, certified WSET Level 3 Advanced in Sake ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนครับคุณสกลนั่งก่อนนะคะ And that's not all, ladies and gentlemen. Next up, I'd like to invite Mr. Alex Foyt, Operation and International Manager from Brooklyn Kura, sake educator and sake sommelier with over 10 years in the food and beverage industry. Alex is also part of the team behind Sake Study Center, the first sake school in the United States attached to Working Brewery. A round of applause, ladies and gentlemen. Sorry, crap. Okay, สวัสดีค่ะ Well, welcome Alex as well. It's his first time in Thailand too. Welcome. Yeah, Thailand has been unbelievable. Like it's really been amazing to be welcomed by all these people and to see such an excitement for sake and such an excitement for our sake has been a great pleasure. So I think we're all gathered here today and we want to know more about Brooklyn Kura ที่มาที่ไป Brooklyn Kura มันเป็นยังไงบ้างคะอยากจะรู้เบื้องหลังอยากจะทราบดีเทลลึกซึ้งนิดนึงนะคะว่าโอ้โหที่มาที่ไปมันเป็นยังไงค่ะขออนุญาตเรียกว่าคุณปอนได้เลยพี่ดีกว่าพี่ยินดีครับโอเคค่ะก็ขอเล่าคร่าวๆว่าที่มาที่ไปผมได้ไปเจออเล็กซ์ยังไง
ค่ะ Should I say in English or Thai? both Both. Okay. Thank you all. First of all, thank you all for coming today, and I'm so excited and so glad that you guys are here and we'll be able to taste and enjoy Brooklyn Kura sake together. ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ So firstly I heard about Brooklyn Kura right a while ago, but first thought in my mind right when we heard about sake, we usually associate with Japanese food, right? yes Yes. Like you go to izakaya and you have sake in the wooden box, or you go to omakase and you order nice bottle of sake to pair with sushi. right So when I first heard about Brooklyn Kura, I was, what? Like, American sake? Could that like really what work? really American Yeah, yeah. sake More really เอ๊ะ curious. มันยังไงเนาะ ใช่ครับ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ So I dig deep. I study more about your brewery and I was impressed and I was so admired about how really they are into the sake and how they work so hard and dedicate to their craft. Especially those two founders, Brian and Brandon, they are superb Right. human being. I really admire. So after digging deep, okay, knowing more about the brand, how did you first get in touch with the brand and Alex? Good question. Good question. Where were we, Pond? Yeah. ไปเจอกันที่ไหนนะคะกว่าจะแบบเราศึกษามาแล้วว่าโอ้โหอเมริกันคราฟต์สามันเป็นพรีเมียมด้วยมันยังไงเรารู้ประวัติแล้วแล้วเราไปเจอกันยังไงคะพี่ปอน Actually, I went to Tokyo last year there to attend a sake event. ค่ะ Yeah, almost exactly a year to the day, right? True, it was true. I It was think in the 1st of May or something like that, around True. then. Yeah, it's Indeed. almost exactly a year to the day. Happy anniversary guys Thank you, please. This has felt a little bit like our wedding the I whole know, time. happy anniversary. It's a fitting anniversary. Yes, I was there, but I didn't know that Brooklyn Kura was there too. Oh, you didn't know? No. Okay. I just walked around and I saw a booth that has like The sign, logo? the logo that looked familiar to Brooklyn Kura, and I thought, Yes. was it true? Yeah. I was screaming like, so glad. I was so glad that you were there, and Out I'll loud or be inside? able. Out loud or inside? Yes. inside. So glad. So I went to ask for that test, and that was the first time I met Alex, and he let me try these 3 sake that you guys are going to try today, and they didn't let me down. They all so nice, so clean and fresh and delicious, and I would love to let you all try. เราชิมครั้งแรกไป รู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่ศึกษามานานคะ What was your first thought after trying, tasting it for the first time? I was surprised. I was Really? surprised actually. Yes. Uh-huh. Like I didn't expect to be how to say, like it was so clear, so clean, but it met the if you like blind test, you knew like with like really nice Japanese sake and Right. Brooklyn Kura next to each other, you won't be able to tell they are really like up to that level, and it's that nice. But there is some other aspect of their sake that make me like wow, because the character is so interesting. Right. They are doing really well and in the modern style. So that aspect, we need to hear from you, Alex. Yes. Yeah. Alex, please. All right. Well, I think first of all, you guys gave a round of applause for us earlier, but I think you should give a round of applause to Curious Kanpai and the team for this beautiful space. Like truly, like it's unbelievable. Just walking in, the front door
I thought it was a real glass Yeah, block. I know. So that front door is actually the front door of our first brewery that we opened up. So it's amazing to see it here, like 4 times the size of the actual door itself. Right. And so it's just unbelievable what they've been able to recreate. And also, thank you for understanding that I don't speak Thai and tolerating me speaking English this whole time. So I do appreciate that as well. But when it comes to, I think what makes Brooklyn Kura, is even from when we first started to now, the constant through line, the constant theme is how do we create more sake lovers? Right. How do we grow the category, grow the beverage, grow the industry so that more people feel the same passion for it that we felt and that we continue to feel? And so when Brooklyn Kura was just a sparkle in Brandon and Brian's eye was when they were in Japan. They met at a mutual friend's wedding, and part of the wedding was they toured a sake brewery. Okay. And both of them were already home brewing. Brandon was a biochemist who was already messing around with microbiology. It's deep, And huh? yeah, it's deep. But so when they saw this brewery experience, and if you've ever been lucky enough to go to Japan and try local sake, Right. it really is a different experience. And so we were thinking, the best way that we can grow this beverage that we love is to try to recreate this brewery experience in New York. Right. And so, anybody who learns to like sake, it's hard not to learn to love it. And the easiest way to learn to love something is to understand it. And when you see it made in front of you, and you can see see the rice steaming, you can see the rice washing, and see our koji room, and see us go through the entire process of making it, and then try sake right from the press. It really was our goal to kind of give that experience to New York. So it's kind of ironic that in our ambition to make local sake, it's become this global exercise. Right. So it's been really beyond our wildest dreams. So we can also see the making of There's right some, there some on the videos screen. of our brewing team. A key part of Brooklyn Kura too is even when we first started, one of the most exciting things was how quickly Japan reached out to help us. Oh. So we were at first just a tiny lab in Brooklyn. Okay. And then as soon as it started to be heard that we were creating this sake brewery in New York, some of the best breweries in Japan came out to visit us, came out to They see reach out us, to you, allowed Brandon to go out and train with them. Wow. So it immediately became this global exercise. Wow. And now we have brewers from New York, brewers from other parts of America. We've had brewers from Venezuela, Australia, Japan. So it's amazing to see Brooklyn Kura actually start to reflect like the international part of Brooklyn, right? We have people from everywhere participating. So I met Pond in Tokyo and immediately felt his passion, and it mirrored my passion and our passion. So it just felt like a match made in heaven. That's amazing. Yeah. What a story, you guys. So as a person who is also new to premium craft sake, I mean, I've heard of like craft beer and whatnot. It's quite huge here. And I had a chance to experience Brooklyn Kura earlier today. So it was served in a wine glass. And then that caught me off guard a bit, like, oh, like what's this? Aren't sakes not supposed to come in a shot? But then you guys mentioned this is not cold enough even, and I went, cold enough even? Like what does that even mean? Like it's not your traditional sake. Like how is Brooklyn Kura different, and why are we experiencing something new like cold sake, or like that it has to be a certain temperature where you drink it? Well, let me ask the crowd here. How many of y'all's first sake was like a really like cheap sake in a cheap bar, and you were maybe a sake bomb or hot sake, and that was So I think that's most people's first experience with sake, and so much of what we try to do at Brooklyn Kura is to elevate the perception of sake from, like, I think most Americans are used to
like shooting it like a shot or having really cheap sake warmed up so it doesn't taste as great as it could taste. Sake bomb. Sake bomb. Right. So part of the craft sake branding and part of the wine glass experience is to put it in people's mind that this is a complex beverage that should be held to just the same esteem as a Bordeaux or a Beaujolais or a Spanish beautiful wine. Like we want to put in people's minds that sake is just as complex, just as elevated, if not more so, than some of these other beverages that they're used to. อยากทราบนะคะมีใครเคยลองชิม Brooklyn Kura I just want to know like who is new to Brooklyn มีใครเคยชิม Brooklyn Kura แล้วบ้างไหมคะอยากทราบยกมือหน่อยทุกคนยังหนึ่งทวน we have a total of one person in the room so I think everybody is still new to Brooklyn Kura and today ทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ใหม่ they're gonna experience something so new with Brooklyn Kura and I'm really excited for everybody to experience something that I did in the room earlier but everyone here is gonna get to experience the sake pairing For sure. That's awesome. And the thing is, when we think of sake, right, or premium craft sake, it comes with Japanese food. It's sakaya or omakase and everything Japanese. I want to know, can you actually pair it with, I don't know, maybe Thai food? Is it possible? Yes. Actually, sake is a very versatile drink, actually, because it has the umami, and it goes well with any kind of food. Actually, I have tried pairing sake with tom yum goong. No. With som tam. With som tam as well? With gang qiao wan. No, really? Any Thai food goes well with Thai Really? food. Yes. Really? You try. Wow. You'll be amazed. How about, since, Brooklyn Kura is from New York, can we eat it with like New York pizza or something, with like Western food? Yeah, of course. I mean, one of my personal goals is, I think, first of all, it's important to say that even if sake is made in Brooklyn or made in Thailand or made in France, it's always going to be Japanese. Like, it's always going to be originated with those flavors in mind. But the beautiful thing is about sake is that it truly is a universal pairing. So like in our mind, for sake to really grow, it needs to push beyond Japanese restaurants. So we actively tell people to pair it with pizza. It's actually a really delicious pairing. You have the umami of the cheese, you have the tomato, and it usually goes well with just about any sake. And What's your favorite pairing? My favorite pairing? Yeah. พี่ปอนเราแพรอะไรแล้วอร่อยที่สุด I'll give you ไม่ได้เตรียมกันมานะ ใช่ไม่ได้เตรียมอยากรู้ like I want to know since you guys are more familiar with Brooklyn Kura like and I'm pretty sure you guys drank it with like different kind of cuisine like what do you think is your favorite? I actually think people who are doing the workshop are going to try my new favorite Brooklyn Kura pairing. Okay. So okay. it's really special. It's still a secret. It's still a secret. Yeah? I guess. But for now. I'll save it. Save it for later. But for me, it's pizza. Pizza. Indeed, yes. The umami of the cheese, the umami of the tomato sauce pairs really well with the umami of Well, I think it's important to note the pairing doesn't work if you use a knife and fork with your pizza. You have to eat it. You have to eat it like you have to fold it and eat it like with your hands, like a taco. Yeah. If you use a knife and fork, the pairing just doesn't work. I don't know how it happens. It just So eat the pizza with your hands. So it's going to be a very interesting session later on as well for those of you who are joining the workshop. But for those of you who are not joining the workshop, well, we are serving Brooklyn Kura around. You can also enjoy Brooklyn Kura. So wow, from what I've been listening, I think everyone wants to try Brooklyn Kura. For sure. Yes, I'm excited. How do we buy? Where do we get Brooklyn Kura? ซื้อได้ที่ไหนคะฟังดูแล้วแบบมันน่าแบบสักขวดแล้วนะคะ So the first thing you do is you're gonna get on a plane and go to Brooklyn. But actually, we don't have to do that anymore now, right? We don't have to do that anymore. No, so I bring them for you. You can add line official Curious Kanpai ได้เลยครับ
เดี๋ยวมีสแกนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ครับ ไม่ต้องไปไกลถึงนิวยอร์กแล้วนะคะ We don't have to go that far anymore. No. We bring Brooklyn Kura to you, okay? Especially for all of you นะคะยังไงก็สามารถแอดไลน์ไปได้นะคะ @curious.kanpai ด้วย Curious Kanpai Curious ครับ Kanpai Add sign มีดอทด้วยแอดไซน์ด้วยนะคะก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวทุกคนก็จะได้ลิ้มรสชาติแล้วก็ experience ไม่ใช่แค่ traditional sake แน่นอนนะคะวันนี้เราจะได้รับ experience ใหม่ thank you both very much นะคะขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะคุณปอแล้วก็คุณอเล็กซ์นะคะ ขอบคุณทุกคนครับ we're gonna have a photo shot okay group photo let me get you วันนี้นะคะก็ใครที่มีการลงทะเบียนไว้นะคะก็จะได้ทำเป็นเวิร์กช็อปนะคะ pairing ด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะใครที่มาร่วมงานกับเรานะคะก็สามารถแฮชแท็กได้นะคะเรามีแฮชแท็กถ่ายรูปแล้วก็แปะให้เราด้วยดูกันหน่อยนะคะแฮชแท็ก the art of craft sake นะคะแฮชแท็ก sake New York ค่ะแฮชแท็ก Brooklyn Kura นะคะแฮชแท็ก Brooklyn Kura Thailand แล้วก็แฮชแท็ก curious กันไปด้วยค่ะเดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งนะคะลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญคุณเกตคุณบีและคุณพอขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ next I'd like to invite คุณเกตคุณบี and คุณพอ up on the stage for a group photo session ขอเรียนเชิญด้วยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะทุกท่านไม่ต้องไปไกลถึงนิวยอร์กแล้วนะคะเราสามารถได้ลิ้มรสชาตินะคะพรีเมียมคราฟต์สาเกกันได้เลยวันนี้นะคะทุกท่านก็จะสามารถได้ enjoy ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยค่ะช่วงหน้านะคะเราก็จะมาถึงช่วง sensory workshop กันนะคะแน่นอนเรายังจะมี head ของเรานะคะนั่นก็คือคุณอเล็กซ์แล้วก็คุณปอนหรือคุณสกลนั่นเองนะคะ Next up we're gonna have a sensory workshop led by Alex and Kun Pon as well and like I mentioned earlier Brooklyn Kura is not just your traditional sake it's more than just a drink it's an experience that you would all get to experience from immense attention to detail, a true fusion of traditional spirit and modern world. Once you taste it, you'll understand whyวิดีโอนะคะวิดีโอใช่ไหมเอ่ยBrooklyn Kura ตอนนี้นะคะก็มาถึง Brooklyn Kura นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราฟังดูแล้วอาจจะแบบยังไงAmerican Craft Sake นะคะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งแบรนด์นะคะที่มีความเท่มีสไตล์มีความโมเดิร์นนะคะมากๆเลยแล้วก็ใช้วิธีการหมักบ่มนะคะเป็นมรดกของทางญี่ปุ่นมาที่เรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนานนะคะกว่า 1,000 ปีเลยทีเดียวค่ะโอเคนะคะ thank you very much คุณปอแอนคุณอเล็กซ์นะคะ thank you very much นะคะสำหรับใครที่ register มานะคะยังไงก็สามารถไปกันที่ workshop area ได้เลยนะคะเราได้จัดเป็นโต๊ะแล้วก็มีชื่อนะคะให้ทุกท่านก็ไปหาชื่อตัวเองกันได้เลยนะคะบริเวณ workshop area นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนมาก็มีบริเวณบาร์ด้วยนะคะที่เราจะมีการเสิร์ฟ Brooklyn Kura นะคะ For those of you who has registered for our sensory workshop, you may proceed to head over to the area. We have name tags listed on the table, so go find your seat, take a seat, and Alex and Kunpon will be right there in just about a minute. สำหรับวันนี้แล้วอย่าลืมนะคะว่ามาร่วมงานแล้วแท็กเราด้วยนะคะเรามี hashtag The Art of Craft Sake นะคะ hashtag Sake New York hashtag Brooklyn Kura นะคะ hashtag Brooklyn Kura Thailand แล้วก็ hashtag Curious กันไปค่ะอย่างที่คุณปอนได้บอกไว้นะคะว่าสามารถวันนี้ซื้อได้แล้วด้วยนะคะไม่ต้องบินไปถึงนิวยอร์กแล้วสามารถติดต่อได้เลยค่ะ Line นะคะ Line มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ @curious
กันไปนั่นเองค่ะคันไปนะคะสามารถซื้อได้เลยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยตรงแบ็กดรอปเราก็สามารถติดต่อซื้อได้ด้วยนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่ชมอยู่ผ่านทาง YouTube นะคะเพจ Brooklyn Kura Thailand และ Facebook Curious คันไปนะคะติดตามได้ช่วงหน้าค่ะเราจะเข้าสู่ช่วงเวิร์กช็อปกันแล้วนะคะเจอกันได้ช่วงเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าหาซื้อได้แล้วนะคะไม่ต้องไปไกลบินไปถึงนิวยอร์กไม่ต้องแล้วนะคะสามารถวันนี้เนี่ยติดต่อได้เลยนะคะทาง Line @curious คันไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่นอกจากว่าจะมาร่วมงานของเราแล้วก็ชมอยู่ผ่านทางไลฟ์ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะช่วงหน้าน่าจะเป็นช่วงที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะเพราะว่าเราจะทำการเวิร์กช็อปกันแล้วเราจะได้ tasting เราจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะของ Brooklyn Kura นั่นเองยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันได้เลยนะคะช่วงเซสชั่นเวิร์กช็อปของเราก็จะนำโดยคุณอเล็กซ์แล้วก็คุณสกลหรือว่าคุณปอนเหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วยังไงติดตามไลฟ์กันได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะคะเพจของเราก็คือเป็น Facebook กันไปนะคะแล้วก็มี Instagram ด้วย Curious คันไปนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Follow กันไว้ด้วยแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะคะในช่วงของ Workshop ค่ะสวัสดีค่ะ
เวิร์กช็อปกำลังจะเริ่มแล้วนะคะแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่ได้ทำการ pre-register ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะสามารถมาหาชื่อแล้วก็หาที่นั่งกันได้เลยนะคะเราทำการเตรียมที่นั่งไว้ให้ทุกท่านแล้วนะคะเวิร์กช็อปใกล้จะเริ่มแล้วนะคะแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่ทำการ pre-register ไว้เดี๋ยวเรียนเชิญตรงเวิร์กช็อป area นะคะ Ladies and gentlemen, for those of you who had pre-registered for our workshop today, our workshop is about to begin. So please proceed to the workshop area. The workshop by Kanpai and Alex is about to begin. Thank you. Hello? Okay, great. Yeah, awesome. So I think they're passing around sake right now. The first sake in your glass should be the Catskills Junmai Daiginjo, which is this bottle right here, if you can see me. Pan, do you want to start by explaining how to drink sake like a sommelier? Sure. You don't have to be so serious about drinking sake, but like basic easy rule is just like wine. You have not a sip. You smell first, and let's see the aroma of each sake. What brings out? Don't be afraid to swirl your glass. Don't be afraid to put your nose right into it. And then have a sip, and then what taste you get on your palate, and when you swallow it, like try to get the note and the texture of the sake. Is it dry? Is it like creamy? Is it like really like short finish or anything like? Try. Right. So with Brooklyn Kura, we are big fans of fermentation, obviously. So when we brew anything, we're really trying to extract as much aroma out of the yeast as possible. So whenever you smell sake and you get melon or apple or any of these fruit aromas, that comes from the yeast that was selected and how the brewer is able to extract the aroma from that yeast. So with the sake you have in front of you, and first of all of the sakes we make at Brooklyn Kura are Junmai style sakes. So Junmai means pure rice, and in sake terms it means that your sake is made with 4 ingredients and 4 ingredients only. And those 4 ingredients are rice, water, koji, and yeast. And we'll get into where Brooklyn Kura sources these ingredients because it's different than Japan, as you might expect. Yeah, Pan, do you have anything to add about Junmai, or do you need to? Should we speak any of it in Thai? ครับก็ขออธิบายเร็วๆสั้นๆนะครับ
อินกรีเดียนของซาเกมีแค่ 4 อย่างและ 4 อย่างเท่านั้นสำหรับบุกลินคุระคือข้าวน้ำยีสต์โคจิโคจิคืออะไรโคจิคือเป็นสปอร์ที่ถ้าคุณเอาโคจิไปหมักกับถั่วเหลืองคุณจะได้มิโซะคุณจะได้ซอยซอสแล้วคุณเอาโคจิมาหมักกับข้าวเพื่อเอาตัวโคจิเนี่ยไปกินแป้งของข้าวเพื่อเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วก็จะมีตัวยีสต์ไปกินน้ำตาลให้เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ครับ Right. So with Brooklyn Kura sakes, we're always trying to strike a balance. We prefer sakes to have a nice zip to them. So we like our sakes to have a high acidity and a nice body to kind of balance out a really zippy, juicy flavor from the sake itself. What you have in your glass is the Catskills Junmai Daiginjo. The Catskills, if you don't know New York, the Catskills are a mountain range north of New York City. And it is where New York City gets all of its water from. So you've probably heard about New York, good pizza, good bagels, and that's all from the water. Our water is really soft, and it also makes for really great brewing. So the Catskills Junmai Daiginjo in your glass is an homage or in celebration of our water source, which if you're going to assign terroir to sake, water is the first place to look. So we're very lucky we've got great water. It's the reason why we're able to make sake that's as good as it is. And so this is a celebration of that. Have a try ครับแล้วได้รสชาติอะไรได้กลิ่นอะไรยังไง Yeah. And feel free toบอกได้นะครับ ask the tough questions. Feel free if you notice anything or it's bringing to mind anything. Like I'm happy to have an open forum. Okay, great. So we should start pouring the second sake. So how do we feel about the Catskills? Do we like it? Yeah, it's good. So this is our Daiginjo. Junmai Daiginjo is the most premium style of sake. That means the rice has been milled to 50%. And with this rice, we actually use Yamada Nishiki. Yamada Nishiki is the king of sake rice. About a third of all premium sakes that you get from anywhere are made with Yamada Nishiki. And we're lucky enough that we actually have a farm in the United States that grows Yamada Nishiki for us. And it's been a wonderful exercise of being able to grow with this farm. And as we get better, the farm gets better. We're able to have this beautiful partnership to get this sake-specific rice made for us in the state of Arkansas. So we have our water from the Catskills Mountains. We have our rice from the state of Arkansas. And we'll talk a little bit about where we get our yeast. So yeast in Japan, there's entire societies built around finding particular strains of yeast and getting different qualities from that yeast. In the US, we're kind of limited access to that well of yeast. So we kind of have to beg, borrow, and steal to get from Japan. And once we have it, we can start cultivating it ourselves. So we actually are able to, by blending and by isolating, once we get a little bit of a strain of yeast, we're able to kind of create something similar and also something unique to Japanese sakes. This sake to me is very cantaloupe. So like when I smell it, it's like ripe cantaloupe. And it starts off really bright and zippy, then it rounds out to a nice melon flavor. ของแคทสกิลตัวนี้ที่กำลังดื่มกันอยู่นะครับถ้าดมดูจะได้กลิ่นฟลอรัลแล้วก็จะเป็นเมลอนหอมๆเป็นไรป์เมลอนแล้วก็แต่มีความ dry after taste
This is probably the most traditional sake that we make in terms of like the most trying to achieve a certain level of traditional tasting sake. So this might be if you're going to pair with Japanese food, if you're going to pair with sushi, this might be the sake to choose of our lineup. Okay, great. All right, we are moving on to sake number 2. So in your second glass, you should have the Brooklyn Kura Grand Prairie Junmai Ginjo. So this is another sake that's made with Yamada Nishiki. This time it's milled to 60% remaining, so that means it's in that Ginjo quality of classification. So Ginjos tend to be really aromatic and expressive. And with this sake, it's named the Grand Prairie, which is the region of Arkansas where the rice is grown. So we try to suppress some of that fruity aroma and allow some rice bouquet to come into the mix to kind of celebrate our rice source in Arkansas. This is probably our most wine-like sake. It's really acidic, it's really bright. I kind of jokingly call it our Sauvignon Blanc because it's really versatile and it really has that kind of white wine minerality. Yeah, this one's a little drier, right? Sure. ตัวที่สองที่กำลังเสิร์ฟอยู่ตอนนี้ชื่อ Grand Prairie นะครับ Grand Prairie เป็นจุนไมกินโจขัดข้าว 59% ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้จะ dry กว่าตัวแรก จะมีกลิ่นของผมได้กลิ่นfruity กลิ่น tropical fruit One question we often get asked is, what is the American sake style? And the truth is, it's so new that there's not really any consistent style between American sake breweries. There's often this question too about like, what is sake terroir? And to me, it really is the influence of the brewer themselves and the choices that they make. So in the US, a lot of breweries are using the same rice because there's limited resources. So you can really see the brewer's choices and talents and taste and what they make. So ours, you can see a consistency between this and the Catskills. We like zippy, juicy sakes. We like sakes that really give a punch. So this is consistent to kind of our style. Okay, great. Yeah. Do we like the Grand Prairie Junmai Ginjo? Are we fans? Yeah, great. Great. That's awesome. All right, now you have something totally, completely new in sake number 3. The first thing you notice about it is that it's pink, right? It's totally a different color. So this is a sake that's unique to us. I lied to you earlier when I said we only make Junmai sakes, because this is not really a Junmai. That we added a secret ingredient. So this is a sake that we make with cow rose, which is a table rice from California. We make it with white koji. So white koji provides more acidity than yellow koji. About 90% of sakes are made with yellow koji. This one we use white koji to give it a little bit of acidity. And then after we press the sake and we've separated the solids from the liquids and we have a clear sake, we add IPA hops to the sake. And what happened the first time we made this was the sake turned green. And we thought we made a huge mistake. We're like, no one's going to want to drink green sake. But then we let it sit and it oxidized into this beautiful pink color. So what you see in this color is the combination of alcohol, oxygen, and hops. So I always say this smells like an IPA, looks like a rosé, drinks like a sake.
But what I love about it is that that hops don't overpower. It kind of makes almost an entirely new aroma than an IPA. You get the florality of the hops, but then underneath you get this citrus, grapefruit, lychee, beautiful sake. And what I love about this sake too is that it can exist on any section of your menu. So if you have a French restaurant, you don't have a sake menu, but you still want to take on Occidental, put it with the rosés. We're not picky, and I think this sake can truly blend in a lot of different ways. What's up? สำหรับสาเกตัวที่ 3 ที่กำลังเสิร์ฟอยู่ตอนนี้เป็นสาเกที่ชื่อว่า Occidental นะครับสาเกตัวนี้เป็นจุนไมจะเข้มที่สุดใน 3 ตัวนี้ ซึ่งตอนที่ทาง Brooklyn Kura เขาทำถ้าดมดีๆจะได้กลิ่นของฮอปส์ก็คือเวลาเขาทำสาเกเสร็จแล้วเขาเอาฮอปส์ที่เอาไว้ใช้ทำBIPA เอาไปอินฟิวส์ด้วยก็จะได้กลิ่นของฮอปส์อ่อนๆและแต่เวลาดื่มเข้าไปแล้วมันจะมีกลิ่นของลิ้นจี่ฟุ้งออกมาในปากในจมูกซึ่งผมว่าตัวนี้มันน่าสนุกและมันแตกต่างกับสาเกทั่วไปจริงๆครับถ้าตัวนี้ผมเคยลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันอุ่นกว่านี้มันมีกลิ่นฮันนี่ออกมาด้วยมันคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนตามอุณหภูมิมันเป็นความสนุกของสาเกอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองครับได้เลยครับผ่านไปแล้วดีชอบถูกแล้วขอบคุณครับแล้วมันดรายผมว่าตัวนี้ตัวที่มันเป็นสีชมพูด้วยเพราะว่าเขาใส่ฮอปส์ไปแล้วมันใส่ฮอปไปแล้วมันเกิดออกซิไดซ์ระหว่างกระบวนการหมักมันก็เลยออกสีชมพูอ่อนๆสวยๆครับแล้วตัวนี้จะเข้มที่สุดใน3ตัวแต่ว่ามีความจุยซี่ที่สุด Okay, what do we think of the Occidental? It's pretty unique, right? Yeah. So I love the name Occidental. It has multiple meanings. In one sense, it means of the West, because it really is an American sake. Like in Japan, there are rules to stop you from doing this. But we're able to, one thing that Brandon, our master brewer, is really good at doing is taking steps outside of the tradition while still keeping the integrity and not going too far, but still pushing something forward. So that's something we always like to do. I also like to name Occidental because the sake has oxidized into this color, and also it was completely by accident. So it's this lovely meaning, multiple meanings with the name. Also, I know it gets really hot in Bangkok. This sake makes a wonderful sangria. Put in some ice, cut up some fruit, throw it in there. It is really tasty. And I encourage you, after this presentation, please come talk to me, come find me. I'd love to get your information, give you my information. If you're ever in New York, our favorite thing in the world is hosting people. So come visit our space. You can try sake directly from the press, and it's a really special experience. And you might even get to go sake bar hopping with us afterwards. So please come by. Please just let us know. It's really special to see a sake brewery in an urban environment like New York. Most of the time they're in these pristine countryside, rural places, but it's nice to see it in a city. หลังจากนี้จะเริ่มเซกชันที่เป็น pairing กับอาหารแล้วนะครับสำหรับในเวิร์กช็อปที่นั่งกันอยู่จะเป็นคานาเป้หลายๆอย่าง
รวมกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีว่ามันคืออะไรยังไงบ้างแล้วทานคู่กับสาเกอะไร ส่วนข้างนอกก็จะมีอาหารเหมือนกันนะครับเป็นคานาเป้เหมือนกันสามารถหยิบทานแล้วก็ชิมคู่กับสาเกได้เลยครับจริงๆอย่างที่บอกคือสาเกสามารถเข้ากับอาหารได้ทุกประเภททุกชนชาติทั้ง3ตัวนี้มันมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่ผมว่ามันไม่มีสำหรับสาเกมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิด I say this is pairing sake there is no right or wrong answer to the style of pairing it up to the one's own preference So we have sorry So we have the spinach thing, the spicy salad, the shrimp ball, the salmon thing, the pork roll, and this is extra. No, this is vegetarian. Oh, right. We knew there was someone coming. We knew there was a vegan coming. Awesome. They're two vegan people. Yes. Sweet. Awesome. First, I would like you to try the DUONG, the spinach puff pastry with the catskill, and let's see how you like it when you pair it. Yeah, I think one of the growing trends in sake is this concept of sake and cheese, of this combining umami of the cheese, the creaminess of the lacticness of the cheese with the lacticness of the sake. So it's a growing trend to have sake and cheese. Puff with the Grand Prairie. That's our suggestion, right? Or Catskills. Catskills. Puff with the Catskills. Yes. Yes. But experiment. Yes, try. Excuse me? Buttery texture. It might just, it's probably not the rice, it's probably. If you have tried, the reason that I pair these two together because the subtle taste of the spinach with the inside the spinach it's the chef saute it with cream cheese, so the umami of the cheese, the cream cheese, and the umami and the lightness of the catskill, like they implement each other quite well. So when you chew it and you drink after, the sake kind of balance the food and it gives you more umami to the food. ครับเฮ้ยจริงด้วย The rest I think you can just play with whatever you love to eat and whatever sake from three of them, which one is your most favorite and try. And I think basic rules of pairing sake with food is similar to wine, that like light sake with light dish and heavy sake with heavy dish. So I think the grilled pork with the better leaf หมูย่างใบชะพู it goes really well with the occidental. If you try it like the richness of the sake and richness of the petal leaf and
the grilled pork like really like lift each other up beautifully. I think when Pon and I were trying all this stuff out the other day and really figuring out what pairs best, one of my favorites was the salmon crepe roll with the Grand Prairie. I thought it was just a beautiful, creamy combination. The creaminess and the saltiness of the salmon when you drink Grand Prairie that has the dryness and the fruitiness, it cuts really nicely. I think too, another thing we haven't really talked about with Brooklyn Kura is this responsibility we have, because in the US, oftentimes we are the very first sake anybody's ever had. So we kind of are trying to achieve a style that is appealing to people who've never had sake before and people who've had sake their entire lives. So we kind of have to cross this threshold and find this happy medium. So we like zippy, juicy sakes that are appealing if you have never had sake. Then we like to have some complexity to appeal to people who've had sake their entire life. Another pairing I really enjoyed was the shrimp ball with the Occidental. I think the candied sugar of the shrimp ball was really nice with the kind of honey of the Occidental. I think that was a great pairing as well, so I recommend trying that as well. มีอีกจานหนึ่งที่เสิร์ฟอยู่คือเป็นยำทะเลทานกับแคสคิวเข้ากันมากครับมันความ bright acidity ของสาเกของยำไป match really nicely กับสาเกแคสคิวที่มีอูมามิมันทำให้อาหารกับสาเกมันมีมิติเยอะขึ้นครับ I think there's a bunch of people who need refills. Anybody have a favorite pairing so far in the workshop? Anything that sticks out? We do white sparkling sake ตัวมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนขึ้นอยู่กับว่าเราจะแทนตัวไหนเข้ามาบอกจัดไปนิ่มๆเลยเหรอไกลนะ Another thing that's true about Brooklyn Kura's style is oftentimes breweries will, after they press the sake, let the sake settle for months, sometimes years in a tank. Brooklyn Kura, we want you to have the sake as quickly as possible after we've pressed it. So much of our belief is the freshness of sake. Like, we started off as a brewery just for local New Yorkers. So we want to try to extend that even now that we globalize. So our sake, after we press it, doesn't really settle. We kind of put it right in the bottle. So we try to create that fresh from the press quality, even if it's traveled halfway around the world. สามารถถามได้เลยนะครับว่าท่านไหนที่ทานจานแรกเสร็จแล้วเก็บได้เลยพอดีมันจะมีอีกอันหนึ่งเสิร์ฟก็เลยกลัวโต๊ะมันเล็กกลัวจะที่ไม่พอแต่ไม่รีบแค่ให้น้องถามก็ดูว่าใครทานเสร็จแล้วให้ยกออกมา I
ก็ได้ไม่ผมอยากกินแบบเอาแบบ สักปากีกันนะคะเมื่อกี้ถามแล้วเมื่อกี้ถามแล้ว แต่ผมว่าแบบแรกมันไปแบบเครื่องแกงได้อะแกง อันนี้ เลีย ได้ ได้แกงไทยได้ อันนี้อาหารไทยก็ได้ยำก็ได้หมดเลยตัวแรกคือใช้ง่ายมากกินเล่นก็ได้ ตั้งใจที่จะเอาอาหารที่มันกินง่ายๆ มาแพรให้กินกันสนุกแต่เดี๋ยวกำลังจะมีตัวไฮไลท์ เฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ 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 น้องๆที่ร้านน่าจะชอบสีสวย มันน่ารัก มันแค่เห็นก็น่าทานแล้ว เด็กๆชอบขายอะไรอย่างนี้ พี่ปองทานแล้วเป็นไงครับ ชอบอันไหน ชอบอันไหน อันที่สองเปรี้ยวนะ เปรี้ยว ใช่ เปรี้ยวดรายที่สุดใน3ตัว โอเคพี่เช็คแล้วครับ ชอบอันแรก อันแรกพี่ชอบอันแรก มันสวย มันสวยสุด ตัวที่3มันเรียกอะไร มันมีคาแรคเตอร์ แต่ว่ามันไม่ปวดอ่ะ ใช่ ถ้ากินไปเรื่อยๆมันจะเลี่ยนจริงกับพจน์ล่ะครับ ชอบอันไหนครับหลายอย่างพี่ถ้ากินเปล่าๆแต่ว่าถ้ากินกับอาหารคือกลายเป็นว่าคุณนายกินโตดีกว่าแต่ว่าถ้ากินเปล่าๆคุณนายโตกับคุณนายโตทำไมคุณนายกินโตกลายเป็นว่าบอดี้อ่ะมันไหลกว่าส่วนปกติมันก็ต่ำกว่านี้ใช่ถูกกำลังหาอยู่ในออฟฟิศแล้วเกิดเลยมันเพราะอะไร ว่าแรกนี่อาจจะคอสตาร์ทไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นที่ของข้าวมัน ครับ ครึ่งแล้วค่ะ ครับต้องรบกวน คุณสกุลพูดอะไรเพื่อที่จะเปิดให้เขา อ๋อเหรอฮะไม่ผมให้เขาเสิร์ฟเลยครับ ไม่หมายถึงแบบที่เขา โอเคสำหรับไฮไลท์ของ pairing วันนี้สำหรับเวิร์กช็อปคือเป็นข้าวแช่ ข้าวแช่ pairing กับสาเกครับ อยากให้ทุกคนลองครับ ลองลุยได้เลยครับ แล้วช่วยแจ้งทีว่าชอบตัวไหน pairing ข้าวแช่กับสาเกตัวไหนมากที่สุดครับ Yeah, this is something I never experienced before. This was, I think you might be participating in one of the very first cow share sake tasting experiments. So this was Paan's idea, and it's really special, really unique. And yeah, this was a completely new experience for me, completely mind-blowing. So yeah, please enjoy. I will so ก็ผมว่าท่านทั้งหลายคงจะทราบอยู่แล้วว่าข้าวแช่ทานยังไงใช่ไหมครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็คือให้เอาเทน้ำอบลงในข้าวแล้วก็ทานข้าวคำหนึ่งแล้วก็ทานเครื่องเคียงคำหนึ่งแล้วก็ลองสาเกตามไปหลังจากนั้นครับแล้วลองดูว่าการที่กินแค่ข้าวแช่กับการที่กินข้าวแช่แล้วมีสาเกตามไปด้วยมันจะทำให้รสชาติของข้าวแช่เปลี่ยนไปยังไงก็ play around ได้เลยครับสำหรับท่านที่ต้องการสาเกเพิ่มยกมือได้เลยนะครับจะได้ให้น้องเขาช่วยมาเสิร์ฟถามเลยครับถามได้เลยว่า And one of the things I love most about sake is not even drinking it, it's smelling it. I think it's a great representation of how connected smell and taste are. And there's no better representation of this than that rose water in the rice and the aroma of the Occidental. I think they really are just this unbelievable pairing. So I definitely recommend getting some of that rose water in your rice, smelling it, smelling the Occidental, and you'll get this beautiful floral connection. I mentioned earlier my new favorite sake pairing. It might be the Occidental with this rose water and the kasher. ที่ผมกับอเล็กซ์ได้ทดลอง pairing กับข้าวแช่มาถ้า
อยากจะให้ลองเลยก็คือลองทานข้าวแช่เสร็จแล้วดื่มออกซิเดนทัลตามครับ ผมทานแล้วผมช็อกครับมันเข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อ ของยูไม่มีนะขอโทษเขาทำข้าวแช่เป็นวีแกนไม่ได้ขอโทษนะครับค ขอ รั บบ คุณมากครับ อันนี้น่ากินมาก บ้านะไปเลยครับเทน้อยกว่านี้นิดนึงครับ อ๋อได้ค่ะ ลองกินข้าวแช่กับออกซิเดนทัลตัวที่ 3 ดู อันนี้เหรอ คือว่าโคตรอร่อยครับ จริงเหรอยอดไปเลย ซื้อขวดเปิดได้ไหมครับสักเกมหมดนะครับ เติมได้ครับได้ครับเติมให้หน่อยครับท่านเอาตัวที่ 3ตัวที่ 3 มาลองให้เราดูเลยครับ ยกมือ โอเคอ๋ออย่างนี้โอ้ยยอดไปเลย อันนี้ใส่อันนี้ใช่ปะ ชิได้ชิบหายพูด ใส่เดี๋ยวมันเก่ง เตรี มาย ก ม เก่งมาก เยอะกว่านี้ ใส่ดีไงใส่ดีนี่ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยใส่อยากกินอะไรขอบคุณครับเขินเลยนี่เลยครับนี่เลยครับรบกวนครับ วันนั้นเราเจอแล้ว ครับอันนี้ใช่ไหมเริ่มแจกจากข้างในก่อนได้แต่ตะกี้แจกก่อนนะแจกไปก่อนนะ Do you want to get us some bottles so we can refill people? Like, I think the service is pretty slow right ขอตัวออกซิเจน I think there's one crucial partner I haven't really even talked about yet, and that was during the pandemic. Brooklyn Kura hit just like a lot of other businesses in the food industry. We struggled to keep things afloat, but we were lucky enough to have a beautiful partnership with this brewery in Niigata called Hokkaisan, and they invested in our brewery, and with them we were able to build an entirely new space which allowed us to create and craft new sakes that allowed us to bring to Thailand and Japan and Sweden and all these other countries. So it would be remiss for me not to mention Hokkaisan's efforts as well.
สำหรับท่านที่ทานข้าวแช่อยู่ ก็ผมขออธิบายไปด้วย ผมว่าข้าวแช่เข้ากับสาเกตัวที่ 3 อย่างยิ่งยวด ใช้คำว่ายิ่งยวด เพราะว่าตัวสาเกตัวที่ 3เขาเอาไปบ่มด้วยฮอปส์อีกที แล้วมันมีความหอมของโรสมันมีความหอมของลิ้นจี่ซึ่งน้ำอบที่ใช้สำหรับทานกับข้าวแช่ มันมีความฟลอรัลของดอกมะลิกับดอกกุหลาบ ซึ่งมันมีความเข้ากันอย่างมาก แล้วคอนดิเมนต์ของข้าวแช่ต่างๆ มันมีความอูมามิสูง ซึ่งมันเข้ากับตัวออกซิเดนทัลที่มีความอูมามิสูง แต่มีความ dry มีความแอซิดิกด้วย มันทั้งเข้ากันมันทั้งตัดกัน เพราะว่ามันเป็นมาริยาชที่สวยงามครับ ลองดูครับ ยังไงเนี่ยทีนี้งั้นเดี๋ยวต้องอาจจะให้เขา ใครมีคำถามอะไรให้รีบถามได้ ปิดได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ pairing กันไปนะคะ 3 ตัวเนาะมี Cat Skills นะคะมี Grand Prairie นะคะแล้วก็มี Occidental ด้วยนะคะทานอาหารกันไปก็เป็นแบบเวียดนามด้วย แล้วก็เป็นข้าวแช่ด้วยนะคะ ชอบ 1 2 หรือ 3 โต๊ะนี้ชอบ 1 2 หรือ 3 คะ 2 กับ 3 1 กับ 3 เสียงแตกแล้วเสียงแตกแล้วโต๊ะนี้ชอบ 1 2 หรือ 3 คะ 2 ชอบ 1 2 หรือ 3 คะ 1อ้าวเสียงแตกกันหมดเลย1อ๋อ1 3อ่ะโต๊ะนั้น2โต๊ะนี้เน้นไป1โต๊ะนี้เป็นยังไงบ้างคะสวัสดีค่ะโต๊ะนี้เป็นยังไงบ้างคะชอบ 1 2 หรือ 3 คะ pairing วันนี้ชอบ 1 2 หรือ 3 ตัวเลยโอเคเลิศสุดเลิศสุดค่ะตอนนี้เป็นไงคะโอเคเลย2ตอนนี้ชอบหมดเลย ถ้าชอบจริงๆก็หาซื้อกันได้นะคะหาซื้อกันได้ด้วยเนาะวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็อยากจะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมเวิร์กช็อปกับเราด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณปอนย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่าเราจะสามารถไม่ต้องบินไปถึงนิวยอร์กและเราซื้อบรุกลินคูระได้ที่ไหนบ้างคะคุณปอนก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้เลยครับ ค่ะ ที่เรียกคันไปครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนี้อย่างใจจริงครับ ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความเพลิดเพลินกับการดื่มสาเกทั้ง 3 ตัวของบุรินคุระที่นำเข้ามาให้ชิมกันในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอเสียงประมือให้พี่ปอนด้วยค่ะทุกคนคะ ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณพี่ปอนด้วยนะคะที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รับประสบการณ์ใหม่กับการได้ทานพรีเมียมคราฟต์สาเกนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านก็อย่างที่พี่ปอนบอกเลยนะคะว่าเดินทางกันกลับบ้านปลอดภัยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะว่าหาซื้อกันได้แอดไลน์นะคะ line curious kanpaiโอเคนะคะคุณพี่ปอนบอกว่าพอละเวลาหมดแล้วกลับบ้านโอเคนะคะยังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทุกท่าน enjoy กันนะคะแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ